Nolu kapa dupa supak ngo dung mane lamté sé, odokké lamté so mane dunam dé karon dé hoise mane ngo Flipkart lok eta mane ghori screen ko order ika, odokké supak ghori gídung kubong, odokké ako ekbar ko order ika, er aimala odokké supak ako notun pé mane ghori ém mane order ika screen ghori ém, odokké mane supak mane 2 hopta pisot supak gídung kubong, gílangkul supak nolukko dekhai dipé émna médung, ngo je nolukolo vlog luga mane screen ghori dém ngo mane unboxing léngkanyé émna supak nolukolo léngkanyé unboxing na screen ghori dém, tate bitu video sin skip mapé. Mane mousum bongabla dung nolu kapa dupé. Fit Pro mane screen ghori odokké supak unboxing yé odokké nolu kapé watch mane T5 nolu kapangé dupé odokké supak sém unboxing polai. Aro guys ngo already mane kangkanopé unboxing na létak bong. Oddo mane unboxing ka supak émpidak ekbar ko dekhai bidungku odokké nolu kapa dupé sé mane ghori dé. Kato guys, sokki puna miladak. Nolum léngkan bidung. Sé bona guys, sok WhatsApp, message, music, odokké Facebook. Édém bulum guys iladak bona kintu Facebook dok mane message dém ba kelai. Odokké guys édém belek pila mane gan ma yup talladak. Kapa dupé odokké supak nolum baru bojek sém dekhai bima odokké supak sok logot do kokkom bida tai nolum léngkan bipopé sok logot do mane bracelet anniko mane, oino oino mane color ém badak bona mane sé simple sé mane sé sin kapodak sin kapodak odokké sé charger dé nolu kapa dupé sé charger dé. So mane kangkanopé sé screen ghori sém kangkanopé borai gela mane charge dak. Mane ekam moja lagji kangko guys, ekam moja. Moja dak mane ajjola mane kap mane kaporakji aru gíkan daksin ghori sé. Ngo mane kangkano charge gela. Charge gela battery kamai guys, odok battery charge gela supak nolukolo on léngkan dung. Odok logot do mane kitab, ajjon kitab ko dungai, menu ko, mane porila nam ko. Édém odok unboxing na dé, room ol dupak nol. Ghori dém upak gítak bong, odok price dé édé si nolukolo lubi. Lubi mane price dé mane oise mane 900 mane 10 taka lato, mane 904 taka dungai khuchura kamílo 910 taka bika. Kintu dukan do réngam gímílo odokké dé kom pamang odok supak nolum léngkan bidung kapa dupé guys, bona screen ghori dé kap mane lux mili dakji kato. Aro guys mane, sé mane screen ghori ganggu kolong uko dik time lagi kaji guys, mane ganggu kolong uko lagi kang time mane, 4 hoptang det 4 hoptang ko uko lagi kang ganggu kolo mane ngo agot do mane eta screen ghori order itaka et gada kui dé bar kolo hoptal gada kui dé. Odok hoptal gada kudo mane ngo édém kalik sutomang aru odok facility dé ina mar pai tomang odok ngo mane sé Fit Pro mane ghori sém mane order ikaku. Nolu kapa dupé sé Fit Pro ghori sém ngo notun pé mane order ikaku. Odok nolum lubiye okkom sokki ladak sokki ladak mane kune odok logote gan ém talladak odok WhatsApp message édém bulum iladak odok nokké mane ukanika mane no édík speed pé ladu ji édém bulum sin kasu ladak odok dukdak parak rido no édík mane dukdun édík speed lok dukdun édém bulum sin no kasu ladak logote odokké no lamté gum édík speed lok lamtém gídun appé mane iladak parak bonate kintu facility kamang YouTube dém mane kana lamang logote mane Facebook dém kana lamang Facebook dé dung dudak kum mane odok facility sémpé mane sek message video ji édépé gadak édémpé idak odok guys aru, facility ajari dung té édémar pé kamaon odok no. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? No hogginggi amim mane nulai édém bidak bona odok silok video song odok video kapi dé song odok video aidam napun like bilang share bilang subscribe bilang odok noluk semmu pé mane ngokkom reji noluk unboxing léngkanyé sin odok vlog sin bonaiye odok silok video song odok bye bye.